Mir kucken eis haut nach eng Kéier d'Locatioun un. Wéi geet et dann do mat de Visitte weider? Wann dann déi éischt Kandidaten Visitte gemaach hunn, gëtt fir den Interessenten en Dossier opgestallt. Do geet et och ëm d'Finanzsituatioun an op d'Kohärenz vun dëser Situatioun mat dem Loyer. D'Leit hu sech mëttlerweil un déi Prozedur gewinnt. Duerch d'Gesetzer vun der Lutte géint de Blanchiment sinn déi Exigenzen och nach e bësse méi streng ginn. Op Basis vun deem Dossier wielt de Proprietär dann mat dem Rot vun der Agence den neie Locataire aus. Kann de Proprietär de Locataire auswielen, sou wéi e wëll? Do héiert ee mol scho Saache wéinst Hautfaarf oder Relioun oder sou weider. Nee, dat ass absolut verbueden iwwer d'Gesetz. Do hu mer e Gesetz géint Diskriminatioun an do stinn och Strofen drop. D'Krittäre fir de Choix vum Locataire musse komplett objektiv sinn, wéi zum Beispill d'Finanzsituatioun vun de vum Locataire oder och d'Unzuel vun de Leit, déi sollen an deem Stot wunnen, dass déi konform si mat de Kummeren, déi an der Wunneng och bestinn. Dono kann de Locatiounsvertrag ënnerschriwwe ginn. Do ënnerscheet een de Gesetzgeber haut ënner Logement de luxe a Logement normal. Dat gëtt iwwer den Invest gerechent oder iwwer de Loyer. Ären Agent kann Iech an där komplexer Matière dann do hëllefen. Wann de Locataire dann eraplënnert, muss een natierlech och en État des lieux d'entrée gemaach ginn. Doduercher gëtt et dono keng Litige, wann de Locataire dann enke géif erausgoen. A méi Informatiounen fannt der op wiwi.lu, dem Portail vun den Immobilienexperten.